Akin tayo rodrogyanan nga ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga may basa na tanghal daw. Kaya't intay tumet ikan ti balakad na dati nagsurat nga ni Garrett iti Hong Kong. Sagudayan nga ro ti surat ni Garrett. Dear Cassie, dakkel ti utang ko anay baganakem kada manang Arlene nga kabsat ko kani manong Joshua nga kayong ko, bayaw ko. Ngamin ket isuda ti nang paadal kanya. Agpadpada nga napintas ti trabaho da. Adabukod da balay dito ijay La Union. Kaya di agbasa ako ni ti kolehyo. Nagyan ako ni ti sidong da ta isuda nga rutin ang pabasa kanya. Nabayag nga nagayan ayat na manong Joshua kini manang Arlene sakbay nga nagasawa da kasin. Ket siya tinagbalin nga saksi ti relasyon da. Nga idi pa laing damo ket kas lang ni manong Joshua tinagbalin nga standard ko wenno batayan ko iti may nga lalaki tinagbalin to nga nobyo. Ngamin ket kas lang ada pa nag-crush ko ken ko anak agkursunada ken ni manong Joshua. Nalimed saan ko mati bagbaga ken manang Arlene. Ngayon ko no kahit no agkanobyo akto ket kaskin manong Joshua. Nagaget napigsa ti sense of humor na. Siyempre gwapo. Diyan ka matilibak kasinyong nga adamet di kiti gundaway nga madlaw ko ni manong Joshua nga kaslang agduyos met kasla adamot pa nagduyos na kanya. Dadi kiti gundaway nga no agsabat dagiti matami ket saan na nga mai pereng di kiti matana saan na maibayag ti panangkita na kanya aglalo no tay nakabado ak iti parabalay nga magitkitat po ti barukong ko nakiting ti short ko maduktalak nga nakaturong dagiti matana iti puun ti barukong ko wenno saan ket iti lupok ket nagsabat dagiti matamin mababain. Saan ko met kedi nga pagpangas kasinyong saan ko apaglastog ngem napinpintasak nga amang ngem ni manang nasekseksiak napudpudawak malaksin ng ubingak. Angem siyempre isudat agkasadar ken manang Arlene isudat tinagasawa. Angem adayo tigidjat mi ken ni manang Arlene tagbasbasak pelaeng nga rod ket agasawa dan. Kurang nalaengen kasinyong ket maadda-anda iti bukod da nga anak. Ket dayta ti maysa nga rason no ape nga saan da nga naragsak dagiti agasawa. Aglalo idi ta maamuan dagiti agasawa nga adda diferensya ni manang ko. Ket tunggal makitak nga naliday ti kabsat ko nga di na maipaayan ti anak ti asawa na ket maas-asya na ken kuana. Adagi din iti may kaupat nga tawen ko iti college. Idi ta mapasamak ti amin. Oh, manang Arlene. Amin na problema ket adda solusyon na. Ket no kayat yu ket di mang-adapt kayo iti anak. Adumed dita ti mangayat nga mangipa-adapt ti anak da. Saan mata kayat ni manong mo Joshua Garrett ading ko. Ket anyang ti kayat na manang. Jak mo. Di na mati baga kanyag. Di na met agsasauno kasta nga damagik no. Anya kahit mo agampunta ko na ket saan ko na nametlat ta. Anya nga kasano nga ti aramiden ta ko na ket talikodan nakmet. Angim amok na saan nga naragsak isuna. Alakit awatenan nga talaga nga di kay maadaan iti anak siguro akit maawat nan manang saan amok ti asawa Garrett. Ang sabagay manang saan met lang kiti nga anak ket ti makaited iti ragsak iti agasawa saan kadi baka met no dapi sa bali pagkurkurangam ken kuana awan met ti amok ang pagkurkuranga ken kuanan ading ko no dilaing ti panangipaikot anak ken kuana.
Nga manyang ti maramid yung manang. Ket ikarkararag tayo latan Nga sapay ko mataag milagro kaya nagkaanak kamit laing ate. Ngim ala, maalukoy ko lang tamat ni manong mga Joshua nga mang-adapt kami. Mangampun kami. Ang ti parikot, uray no manugot ni manong mo, asino nga ti ampunin mi. Akit, nasaya at ano, agga pumetlay ti kabagyan tayo manang. Weno kabagyan ni manong Joshua. At ang amom nga kabagyan tayo nga, mayat nga manging paampun ti anak na. Awan pa ita amanang. Ibagak to adaan mo. Padasik to tagsaludsud. Ala sige nga ading ko. Saan nga pa lang nga iso ti panunotem. Sika, kumusta ti managbasam? Awan ti pagdanagam ate ta, manang tanapas na ikakmat nga agbasa. Ang imalaglagi pem, Garet, manang, di ka pala makinobnobyo. Day ta titulag ta, iso nga pinagbasa da ka. Kat nagkarika kada kami kinimanong mo Joshua nga saan ka makinobnobyo, bayat nga basbasa ka iti kolehyo. Aging ka nga di ka makapagturpos, iti kurso nga inalam. Ipasnek mo ti agbasa ading ko, narigat ti biyag. Tapno da serbi di gastos mimit keng ka di mo ko masayangin ti panang tultulong mi keng ka, kinimanong mo Joshua. Di mo ko mainayon ti bagim nga agbalin nga problema mi, ha, Garet? Uwen manang, awamit kiti ti plano ka makinobyo. Gabu iti utang nga naimbaga nakim ko kadagiti agasawa, ket magitkitak nga saan da nga naragsak, gapu tadi damat maaddaan iti anak. Inaramid ko ti amin na pamuspusan tapno makasubadak iti kinasayaat na masupapakak iti tultulong da kanya. Pagserbiak ida, no mga balin no makitak ni mana nga saan nga nangan, ida sarak ti kanen na, ilabayak. Kano da ibaon ni manong Joshua, aramite. Kadi di may isang arabii kasinyong nagpaluto ni manong Joshua iti pulutan na. Ngamin ket masansan mit idin nga uminom iti arak no kasta nga awan ti trabaho nat kabigatan na. Siguro aket detapeti aramiden na no kasta kahit na ti manglipat iti problema na. Nagluto ak karon ti pulutan nga imbili na nga lutuek. Ket napang ko inted king kuanan kalpasan nga naluto. Manong, adto yan ti pinalutom nga pulutan mo. Thank you Garet ha. Nakasingsingpet ka talaga. Nakatultulnog ka. Ken malaksid nga napintas ka. Swerte to ti boyfriend mo. Ay, thank you kuya. Mangsutil ka manin. Ket pudno met imbaga. Napinpintas nga ka nga amang ni manang mong Arling. Ala, ni kuya. Ang sayang. Nagsayang. Aping ako naman sayang kuya, manong. Nasapsapal ako mga nagbalasang ka. Ket sika ko matinarim ko imbes ko mga ni manang mo. Ala ni kuya. Malay mo, data ko mati agasawa ita. Malay mo, adda ko maitandwa nga anak ta. Saan kedi nga nakabaybayag kami nga agasawa, ni manang mo. Aumet pa iti anak ni. Ala ni kuya, tilada nga ibagbaganan. Nabarte ka siguro manong. Panawang ka man laing iti. Gari ka mabidlang. Ay, ala kuya, ti imak. Mabaling ka di nga kadkaduay nak. Uri ta maladaw nga dumteng ni manang mo. Ha? Aday natin daran na nga party. Sikakin siya klain ti adda dito'y balay ita. Kitanya ko manong sikakin siya klain ti adda dito'y balay manong. Makapagsarita ta nga na saya. May ibagak ti problema king ka. Jack pa napuutan nga. Nagibaga aking kat problema. Nakay matakanayon kin manang mo ti agsarsarita. Panggip ti problema mi. Di mo kadigayat nga. Datang mo ti agsarita. Panggip ti problema. Ti problema mi. Baring no matulungan nak, men. Manong, mabalin ka din, nga kadkaduain nak, Garet. Anyan ti kahit mo sa amin, manong, uminumak, met. No kahit mo, Uri kat beer met lang tininumek. Saan met nga hard. Please,
Garet, ading ko. Sige manong. Ang mabit lain nga ron, tayo nakmangalay ti basok. Urayan na nga ron, manong. Yaman na ka, Garet. O, Garet ka. Ay, ako na yaman na, manong. Garet, ilokatang kapay ti mesa nga beer mo. Nagmayad kayam ti uminom ti beer, manong Joshua. Aglalo ket aggapo iti ref, nakalam na miis. Uy, manong Joshua. Ha? Api ka sa ti panang matmat mo kanyak. Ha? Pasensya ka na. Garet. Nakaado ka gayamin manong ni. Ala, nakapito ka nga boten. Basit pa'y dayta. Kito rin ka, kimamakam ka, may katlo abotem daytan. Garet, manong, tulungan na kami kumaki ni manang mo, Arlene. Tulungan kay nga niya. Kit, imbagakmet kini manang nga, sumapulak iti kabagyan mi, nga mabalin nga mangipaampun iti anak na kada kayo. Ha? Tulungan na kam kumanga maadaan kami iti anak. Isungarod kuya. Ang saan nga kasi nga paraan. Ha? Anya tikin mo saan kay nga mangampon? Saan kuma? Kasano ko mangarod, manong? Mabalin nga, mangampon kami. Ang tiket ko kumamat, siyak madlati aking putot, Garet. Anya? Ang kasano ko mangarod nga mapasamag deta kuya, kahit di mo met masikugan ni manang ko. Ni kuya, agar arapa apsan. Kat mabalin mo nga, sikatig balin nga, ina, ti anak mi. What? Anyatin ko lang, kuya? Diyos, Garet, nabayagin nga ako, panagkurso na daking ka. Uy, ipatpatig ka, Garet. Ha? Idi pa'y laing nga amok nga ipatpatig na met. Iso nga, ay, kuya, wag kuya. Saan? Garet, kuya. Saan ka dingang paiso tigmagang? Ha? Apit, tiyamom jak madlaw nga. Adamit pa nagkursunadang kanya. Kuya, sana mabalin. Asawa na kanimanang ko nga Arlene. Awin na nga, ipatpatag ka. Please, Garet. Madlaw mumit siguro di kati gargaraw ko. Tunggal makita ka, tunggal agkita ta. Pigpigilak lati bagi, Garet. Anya, kuya, please. Sana mabalin. Garet, saan mo ko mga pigilan ta, Rikna? Awan ni ate. Saan ka naragsak ni manang mo? Ang mga nasikatiyan ti pagragsakak. Ay, kuya. Kuya, ay batan nga. Kuya. Kuya, saan ko kuya? Ibagam kanya kasanak matipatpateng. Garet. Ibagam, taisar din ko. Ibagam, kuya, saan nga mabalin? Saan nga dahi tati ibagbagak nga ibagam? Ibagam nga dinak ipatpateg. Kuya. Si, di mo maibaga. Ngamin ket pudno ti kunak. At damit panagayat mo kanya. Kasi panagayat ko keng kagarat. Kuya. Kuya. Tiyak maibaga nga saan ko ipatpateg ni Manong Joshua o ni Kuya Joshua kaputa. Saan met nga iso ti marikriknat. Ipatpateg ko ni Manong Joshua. Ada dagi di gundaway nga numakita ka saan da nga naragsak ket mapampanunot ko nga siyakla kuman, Joshua. Siyakla kuman tinasawam tapos saan ka kumangan naliday. Tasyak ti makaipaaiking ka ti pagragsakaw. Siyak ti makaipaaiking ka ti putot ngat kalkali kagumam tartari gagayam. Gaputa nagarin ti riknak ken ti panagayat ko ken kuana.
Diya ko napupuutan ka sinyong nga binales kon ti arakop ni Manong Joshua. Binales kon dagiti agek na kadagiti bibig ko. Maganganasan akmeten, tiar aramiden mi. Nakatulong pa'y. Tay ininom ko nga 3 bote nga beer. Bumarbaran ti bagi ket mariknakmet, bumarbaran ti bagi ni Joshua. Agingga nga nakadanon kami iti siledda ken ni Manang Arlene. Jak amuno kasano ang mga nakadanon. Ang inti malagip ko sinakroynak bayat nga agkan na dagiti bibig ko. Ngem jakon nakitkita pa iti aglawlaw gaputa nakakidemak. Bayat nga agkanak, bayat nga agininagek kami, bayat nga naglanang dagiti bibig mi. Kaya di ta maipaiddan ako iti katreda, iti siledda, kini Manang Arlene. Rinabawan na katagos ket inagkan namanen dagiti bibig ko. Sana inagkan titenged ko. Kaslaak la makurkuryente ka sinyo. Kaslaak karayam ti kuryente. Manipod ititenged ko. Agpababa. Agingay tinagbaitan ti lupok. Agkakakonektar da gayam amin. Mariknak meten ti may nga dakulap na nga mga apros itinagbaitan ti lupok. Ket mariknak latamet ti panagruar ti tubog manipod. Manipod iti kinababay. Kalpasan ti tenged ko ngay nagkan na. Impangato na ti blouse ko. Ket dituyen nga rinahamas na ti 2 nga mansanas ko. Sana'y namaamalan dahil 2 nga pasas nga nakaparabaw kadagiti mansanas. Dadan nga makurkuryente ti bagik. Nga diya ko na mono, diya nga mailadawan no, anya dayti nga marikriknak. Kaslakla tumtumpaw kasinyong, kaslakla may taytayok ket nakagangganas, ti pa nakaitaytayok ko iti ragsak. Ad-adan, tigana sa marikriknak. Idita. Tinagikuan ako nga naming pinsan ni Kuya Joshua. Tinagikuanan na namin pinsan ti kinababaik, ti kinabirhen ko. Kuya. Kuya Joshua. Joshua ko namlatan. Saan akong nauawagan iti Kuya? Joshua. Ano samti sakit na? Kasta nga talaga no damo. Ngem agnanayon to naragsak ti sumaruno. Kalpasan dahi nga sakit na mariknam. Karet. Joshua. Agpaiso ti ko na ni Joshua. Dita saan ko na marikna, ti sakit na. No diket imnas, ganas, ragsak, ti marikrikna kon. Dituyen, nga pinaspasan nan ti panangitayok na kanyak itiyuyeng ni ragsak. Saan nga nasakitin? Kaya kon Joshua. Gareth. Joshua.
Iti sumagmamano nga minutos kasinyong kat napadasak, naramanak, tinidumduma nga imnas, nariknak, ti nagpaiduma nga ragsak, iti naramid mi kini Manong Joshua. Angem kalpasan na kat apagdarikmat laeng kat mapanunot kon nga dakis tinaramid mi. Nagsangit ak adagos iditam maamiris ko nga saan ko marumbe nga napasamak ti amin. Aping nagsangit kakit ginundawayan nak Manong, ginundawayan nak. Nagtala ka nagayayatan ta nga duwa ti amin garet. Ngem ginundawayan ti kinalupoy ko, Manong Joshua. Pinainom na kiti arak tapno alis to nga masulisog. Ken kabutaan mo nga da pa nagkurso na adaking ka. Angin, crush lang na ijay. Angin may patpatig ka garet. Ken sa patsik nga saan lang nga crush na ito marikrik nam kanyak. Patsik nga ipatpatig nagmeta saan mo kung mga maipait ibagim kanyak urin pa nung nakainom ka. No saan na nga ipatpatig. Angin madan asawam, Manong. Amis mo nga kabsat ko ti asawam. Kita niyan to ti aramidin ni Manang Arlene inton maamuan na ti amin. Ikarigatan ta nga ilimit ti amin karet. Ket ulitin, tulungan na kami ken Manang mo. Anya, ipaayan na kami iti anak. Total ket addan na pasama kadata. Ituloy-tuloy tan. Aging ka nga agbunga. Agbunga ti araramidin ta. Ay, minamauyong detang ibagbagang kuya. Kit saan nga maulit pa tinapasamag gabuta. Nagurgura ka. Ginundawayan na. Panam nga ron. Garet, agsubli ka. Agsubli ka. Idinapidot kon. Dagiti naikatabado kasin yung saan kon ngayon suot nagtartaraya ko nga rimuari ti siled da Manong Joshua. Napanak iti uneg ti siled ko kit dituyak nga nagsukat, nagbado. Katintuloy ko tinagsangsangit. Nakalalis to dagiti pasamak kasin yung nga jaknamnamay na mapasamak. Amanipo di din kat liniklik ako ni Manong Joshua. No pa'y adalat tamat dagiti gundaway nga sulisugan nak. No dakda kami laeng ngayon iti balay. No awan ni Manang kat kargat nak nga sulisugan. Abangan nak itiri daw, tunukwan, kigtuter nak, arakupen nak, isirek nak, iti siled daw, in conforme, iti siled ko. Kat dituyen nga, agkan nak tumanen, uri no aggulagulak, kat napigpig sa nga amang ni Manong Joshua, kat maibuyog ak tumanen, iti ragsak, katagiti agik, ni Joshua, iti naduma-duma nga paset ay bagik. Ngem kalpasan iti pagbiit nga ragsak, agbabawi ak tumanen iti napasamak. Ulitin tumanen ni Manong Joshua ti panang singasing na nga tulungak ida. Tulungak ida nga maagdaan iti anak. Kat nagbalin nga rod a problema ti mapaspasamak kanyak, ti mapaspasamak kada kami, kaya ni Manong Joshua, iti mapaspasamak, iti uneg ti balay mi nga saan nga amu apulos ni Manang Arlene. Oray no adda ti eskwela kit maimay-mayengak. Kanaya na kang mulmuleng-leng nga isulat pampanunutek. Uy, Garet, ikasarsalita ka. Ha? Freddy? Adda ka nga talaga dito yung angin. Awan samot ti panunot mo dito eh. Anya nga ti bagbagam manen, Freddy. Anyat pampanunot yung maya. Kunag, inton ka anong nga aklonem ti panagayat cooking ka. Ay, awan pa'y kanyak dayta kunak met, Freddy. Awan pa'y ti plano ka makinobyo. Jack pe kaya ti makinobyo, bayat nga agbasbasa ak. Kanday ta nga ti karik, kini Manang Arlene. Mabalintamot lat nga ilimid ti amin kat.
Gareth, I'm sorry, Freddy. Ngim talagang awan pa'y kanyak dagita. Nukaskas di nga dinaksungbatan, itiwen, aging nga malpas na ito nga semestre. Baka dinakton makita. Kit anya ko makanyak, Freddy. Kit inak to agbasan sa J Manila, baka inak to ag masteral. Akit no iso ti desisyon no, akit adala taking ka. Angin Freddy. Ure no kasta nga saan ka pa nga inaklon, wano saan ka nga inaklon, akit umay kantula ta inton birthday ko nalpas nga nagwen kan, dandan iti birthday ko, kit syempre agmabarkada tayo. Si kantumit kami no, api nga inarem na. Masapul nga dakan to Kit, sige ba? Wen, umayag to into ng birthday mo. Awan ti pagdanagam, Gareth. Uy, Bes. Anya ti aramidek. Gina, tulungan nakman, please. Anya ngamin ti problema man niya? Ha, Gareth? Kit dandanin malpas ti klasen. Dandanin ti birthday ko ngam jakmet lamadat nganen. Akit masikog kan Takasano kit ulit-ulitin yung met kinikayong mo tinatakaw nga ayan-ayat yung. Kasano numaamuan ni manang ko ti amin. Anyan to ti aramidan na ngatakanyak. Ay, Diyos ko, Alakit kasta una ito asigurot panagyaman na king ka. No lakit di tamayat ka nga paampon mo kadakwada ti anak mo. Nga putot ni kayong mo. Ang imintong damagin asino ti ama ti sikugko, asino ti bagak. Alangan met ka ni Manong Joshua kunak. Mati alala agure ka nga ron tagpanunutak. Alaman, agpanunot ka man. Ti kaamak ko launay kat maamuan ni Manang nga putot ti asawa na ti sikugko ay na Diyos ko tumukno lakit dit sa dilangit tigura na kada kami kini Manong Joshua. Aglalo kanyak. Maduktalan na lakit di nga liniputan mi iso na ilaksid na nga kabsat. Alakit man ano ko manumaamuan na, Bes. Tano agsina daman nga agasawa, agit ti dakay nukuan nga agkayong ti agden na. Ay saan nga mabalin, Gina? Ay saan nga mabalin? Diyak magkarod nga kahit nga mapasamag na ito, sigurado nga masaktan ni manang ko. Alag panunutak nga sa bali nga paraan, Ala, tulungan nakman, please. Mang panunot kay ti pamuspusan, pangasim, Gina. Talaga nga diyak makapanunot. Please. Dito itang agsarita, Gareth. Kat saan nga gaputa birthday mo, kat saan ka nga salangaden? Saan ka nga ungtan? Anya ngamin ti basol ko, manang. Itay amom kada kami kin Manong mo Joshua, dahi nga Freddy. Kasla dahi limlimid mo. Anya ti pudong nga relasyon nyo, ha? Ate, pagawanin nagkumatadyak na tungpal ti karik. No kasta, saan mo lang nga basta barkada dahi jay? Boyfriend mo dahi nga Freddy? Uwin manang, kunagtupay ngamin. Uy, Gareth, makisina kay ti dahi nga lalaki. Makisina ka sakbi nga da mapasamak yo. Laglagi pa nga da pa may nga tawin sakbay itong agturpus ka. No kaya't mo nga ituloy da ka nga pagadalin, agtungpal ka kanya. Ay, na Diyos ko nagtangkin ti ulom. Sorry, ate. Sorry. When kasi niyong kadaydi nga birthday ko, inyam amok nga barkadak ni Freddy, nintumad kami ni Freddy nga, dikkat. Nga dumkat kanyak, no masidig kanyak, gaputa, may nga karon, gaputa sa balit anti panunot ko, ket, jak mapupuutan nga uray gayam no kalkalabayan nak ni Freddy jak mapupuutan saan ko ba't sa anak ba't ngagkad saan ko ba't nga iwalin when no iwadag ti ima na nakita gayam ni Manang kaya ijay nga nagatap nga saan ko lang nga basta barkada ni Freddy no dikit boyfriend ko. Alangit kasla blessing in disguise mo't tinapasamak kasi nyong tayo ti naduktalan ni Manang ti pamati na nga boyfriend ko ni Freddy kat adayo nga pagatapan na ni Manong Joshua nga asawa na nga isut ka relasyon ko.
nga ada mapaspasamak kada kami kinikmanong Joshua nga asawa na. Ang empty sikog ko kasinyong gapotadyak madatngan idi ko na. Dahil tatibana gadyak tupulos mailimed kinimanang ko. Idi tamadlaw na dahil di senyales nga syakit masikog. Agduldul uak. Kanayon na nga maulaw. Kanayon na nga makaturturog. Kanayon na nga agsapol iti makan nga awan mat iti ref mi, awan iti labisan. Basta, nadlaw ni manang no, di na pinapadasan iti nagsikog ni. Siyempre, adumet yung amuna nga nagsiksikog. Dito yan, nga naamuan na ti amin. Agpudno ka, manang, masikog ka niya. Manang, agpudno ka, Gareth, masikog ka? Manang, ay, kulat tupay! Alay ko! Nagtanga ka! Alay ko! Nakatangtanga! Oy, anak ko nyo, api nga tinumpam ni ading mo. Kada ito nga babae, garampang! Salapat! Nagpasikugkit din da ito nga garampang! Kiti bagam, asino ti ama ti sikog mo? Di siya boyfriend mo? Ha? Di siya nga Freddy? Di amo mi di nga barkada, kayong boyfriend mo kayam? Isod na kasi kung ka? Manang, kulak tupay! Kulak kaming kengka nga isinam, sakbay nga mapasamak yo. Siguro agad, sakbay mo ba nga ineban iti birthday mo, at dan napasamak yo. Ha? Masapol nga ikasar na ka ni Freddy. Saan ka desisyon na kasta, Gareth? Kadapi ko mga saan? Isot na kasi kong kiniading ko. Naskinlaing ang takdiran na. Saan? Saan nga kayat ni Gareth? Saan mo nga pilitin ni ading mo? Kasi sigurado ka nga rod, nga putot tayo nga Freddy. Sino pa'y kumakit? Isumet tinobyo na. Gure ka. Gareth. Sigamat lang. Isunan ba't lang desisyon? Bakit? Alang mo kasi ka. Saan na mabalin Siyaktipan na kainanan. Sipod idinagyan dito. Sipod idi pag-adalen ta. Ang paunay ka na ading ko. Nakalawlawag tibilin ko keng ka. Ayabam tayo siya nga, Freddy. Tagsasalita tayo. Ikasar na ka. Naskin nga takderan na ti dayaw mo. Saan? Bakit? Saan mo eban tayo siya nga lalaki? Saan mo nga eban? Siya, magkisawatak ma. Abi nga magkisawat ka. Saritaan nga agkapsad na ito. Unang nga saan mo ability ni Suna nga makikasar iti saan namat nga ipatpateg. Ha? Api ko maibagam nga saan ipatpateg ni Freddy, kit boyfriend na. Ay, di kahit ko sawa na, iniimit lang Gareth ti pagdamagam, no kahit na matlaing ti maikasar. Diyak kaya't pwede mag-asawa. Anya? Nagpasikog ka, tapos sikapay ti di mangayat, nga sungbatan da, dita sikog mo. Api nga di mo kaya't nga ikasar na ka, dahil siya nga Freddy. Ha? Idinto nga sinikugan na ka. Alakit sa mo apilitin ani Gareth. Sa mo apilitin. Kasanong ta anak na ita? Ha? Kasanong bye-bye ang lata dyan nga Freddy? Baka no di kayat ni Freddy nga ikasarnag manang anya? Saan na mabalinanunas ka nga kasaritak di kiti nagadaking kwa na? Aramidek. Hangim saanin manang please, saan mo nga ipilitin? Saan ko kaya na siya nga Freddy? Anya? Di ka pulos maawatan. Nagpasikog ka na siya nga lalaking ko nang di mo kaya. Saan mo nga pilpilitinin? Bakit? Pang-asim di mo pilitinin. Kaamangan no ada mapasama kiti sikog ni Gareth. Kasanor data anak mo na? Di ka lapinan panunot meten, Gareth. May sa semestre laeng nagraduar kan. Nalalagas nyo na tati aramidin tayon. Total kita, matisap sa bali. Ala, da kami ti makaamo ka data anak mo. Ala, suportaran da ka. Ket no may anak mo to, urid da kami ton, ti agbalin nga naganaking ko ana. Anya? Api nga agatas desisyon ka kunakman, ha, Joshua? Ay, kasi mati kasasayaatan nga aramidin. Saan ka di bakit?
Di kasayaatan nga aramidin tata. Kat ikamat na day nga sikog na kaday siya lalaki nga nakasikog king kwa na. Ay, saan mo nga ipilit ko nakmat. Api nga mas kanunungan pa inigarat nga iti siyak. Siyak ko ba ti kanunungan Ay, ala, kasaritam siya nga Freddy. Kasaritam. Saan inyo? Ay, natala ka nagtangkin ti ulo. Pungot-pungot. Ay, saan mo nga pungot-pungot? Ang mga nood na mapasamang iti anak ta. Ay, anak ta? Anak ta ko lang. Agbalin nga anak ta, di kahit ko sabihin. Bakit? Siyempre, no ampunin tanto, kundi agbalin nga anak ta. Oh, di nasesayaat nga. Datat manghampon. Makadlawaking kasi ka, Joshua, itatay pa lang ang kanunungam ni ading ko. Ikit gagangay lang nga ta. Ading mo garod, masikog garod, panunutin mat at ikasasaad na. Alahala garet, ingkay ti kwarto mo, tada kami latan kini manang mo teksarita. Ha? Baring no, lumamiis tumalat ulo ni manang mo. Bakit? Saan ka nga pungpungtutin Pagsaritaan tang nasiyat dito Oh, malay mo. Dahito yan ti sungbat, di kararagta. Malay mo, inaramat ni Apo Diyos ni ading mo, tapno maadaan tamit lang iti anak. Oh, di ba kung kulam kanya kiti problema no, asino ti pagampunan ta? No, asino ka dagiti kabagyam, no kabagyak. Ti willing nga mangipaampun ti anak na kadata. Oh, dito yan ti sungbat ti kararagta. Ni Garet, ti mangipaay katata, ti anak ta. Kasta nga routine singasing daga ngagasawa kanya kasin yung bimao metlaeng ti ulo ni manang. Kanamiris na nga. Naamiris na nga awanin ti maaramidan mi. Awanin ti maaramid na. Saanin nga maibabawi pa iti amin. Saanin nga may subli pa iti panawen ket addan ti agpitpitik iti tiyan ko. Ngem kunak kinimanang nga saan pa nga nakasagana ni Freddy nga mangtakder ti dayaw ko. Ken saan na nga bigbigen nga putot na ti sikog ko. Iso nga nagtulagan da nga agasawa ket kalpasan nga may anak ko ti sikog ko ket iso dati manghampon. Tumuknot sa dilangit ti panagkedked ko kasin yung nga mapukaw ko ti anak ko. Nga saan to nga siyak ti bigbigen na nga inana. Angim saan dak nga sinardingan dagiti agasawa. Kas lang kinonsensyadak. Kurang nalaingen kit isidirda ti panangtulong da kanya kiti panagadal ko. Ti panagyan ko iti balayda. Kas lang ibagbagada nga. Kasupapak ti panangtulong da kanyak. Ket ti panangampunday ti anak ko. Ken kinasarita nakpay ni Joshua. Garet. Joshua, please. Baka makita nata ni manang. Awan ni manang mo. Rimuar. Kaya't kung maamuan ti kinapudno. No pa'y pacheck nga siya ti ama ti sikog mo. Ngam kahit ko nga mangyag na mismo keng ka ti kinapudno. Ganya. Adda ka di napasamak yung kaday nga Freddy. Nagbaling ka di nga boyfriend mo dahi nga lalaki. Saan? Ha? Saan nga puta si kalaing ti inayat ko, Joshua? So saan nga pudno nga nagnobyo kayo? Saan ko nga ipatpatig dahi nga Freddy? Pinagparang ko laeng nga nobyok kinimanang tapnuno at danto ibagag nga ama ti anak ko. Korek lang na pang ara. Ugyaman naggaret. Apeng orgara ko penak. Ibatanak, Joshua. Angim, adda ka sa pulan ti anak ta. Total, imanukot kami ten nga ampunin mi kinimanang mo. Nasken nga rod nga ituloy-tuloy ta. Ha? Adda responsibilidad tan iti sikog mo. Iti anak mo. Naagbalin tong anak ni manang mo. Anya, ti kahit mong asawain. Numula ko makit kasapulan na ti sibog. Ha? Iso nga sibogan ta. Inta sila. Ay, kuya. Ipatanak ko
Kung nagnijakon kayat pa nga itultuloy tati agbasol. Umanay, ustunan di siya pa nagbasol ta. Ustunan katuen imanugot ako nga kasukat na di ka basol. Kasukat, minudusak siguro nga po iti pa nagbasol ko. Di pa nakapukaw ko ti anak ko. Ti agbalin to nga anak ko. Di saanan to nga parang bigbig kanya kang inana. Uwi na nga naskin nga sibugan ta. Sibugan ta. Kasapulan nga masibugan tapno na lang to. Ibatan nak. Sa anak nga uto-uto. May anak kong tulata ka ko rin na awan ti mang sibsibog. Saan nga? Sa amon to nga pasibugan ti sa baliwen. Basta. Di nakadid sulisugin. Joshua, please. Ibatanak ko man. Ibatanak no di mo kaya't nga ibagak ipodnokin man ang Arlene ti amin. Ay, saan? Batangkan. Ay, basta saan nga maamuan ni manang mo Saan na maamuan ti napodno? Oh, nalawag siguro ti amin. Gareth. Manang. Kas nagtulagan mi kinimanong mo, ken kaskid daw mo, ampunan mi ti anak mo, ket tulungan ta kang umadayo. Nakunam kahit mo taga-abroad tapno no maililiwag mo ti amin. Tapno lalistom to lang nga, tapno alistom nga malipatan ti amin. Uwin manang, tapno tsak tuunay makit-kita ti ubing. Tangamin, numakit-kitak na kanayon ti anak ko. Baka adan to ti gundawin nga ibabawig to kada kayo. Ay, sungardeta ti mati. Alakit nasayaat mo tinapanunot mo nga agabrood ka. Total ket graduate ka maten. Ket nakasagana kami ken manong mo nga mang-provide ti anyaman nakasapulam nga mausar mo pag-abroad mo. Agyaman manang. Mas agyaman kami ken ka, ading ko. Ure no, kastiman ti napasamak, kastat napasamak ken ka, nagbalin nga blessing manipot kinaapo Diyos ti amin. Naadaan kami, iti anak kinimanong mo. Gapu ken ka, babaen ken ka. Kito anyaman nga tulong nga kasapulam, ited mi. Thank you, manang. Kastangod at itulag nasken nga dakaminto tibigbigan ti anak mo kas pudno nga naganak ken kuana wen manang nalawag ti amin. Okay, agyamanak Gareth, agyamanak met kada kayo manang ni pay manong mo, agyamanak manong. Ure lagkupit ti barokong ko idita agsakaya kon iti eroplano nga mapan iti Hong Kong kasinyong ket panawa kon ti anak ko. Adak pala idit eroplano ket kaslam akon konsensya akon tinaramid ko. Agpanaas ti barukong ko. Tunggal malagip ko tila nga ti anak ko nga awampay tinakim na. Gasyak nga inanag at impaampun ko isuna. Binaybayag nga saanan to nga mariingan ti pudno nga naganak keng kuana. Alakit adan to man ti pudno nga amana. Nga mariingan na nga amana. Siyak nga pudno nga inanag. Baka di na ito pulos bigbigin. Adan talo atawen tinapalabas kasinyong sipod idi panawak ti anak ko kadaman ng Arlene kani Joshua. Ada dagiti gundaway nga buybuyayek ti ladawan ti anak ko tong galagi post ni manang Arlene iti Facebook. Uri kasanot pa nang liklik ko kumangim
Madalapos kong tulad og Facebook ka. Nga lang nga daitan ti nakaragragsak. Kabaliktaran ti langada idi taawampay ti anak da. Aglalo kini manang ko. Tunggal makitak ti langa ni manang ko nga nakaragragsak. Di kiti ipopost na ti Facebook. Magilgilti ak iti naramid ko nga pananglipot ko keng kuana. Ket tunggal sumken iti panunot ko nga ibabawi kon ti nagtulagan min. Inakbawien ti anak kon. Ipudnokon ken manang ti amin. Urino pakarakrakan ti pamilyada, urino pakaperjan ti relasyon da nga agasawa. Talaga nga ininutin naknakankanen ti konsensya. Aglanon tunggal dumteng ti Mother's Day. Talo atawen nga Mother's Day nga. Kada makita ti post na kiti friends ko nga Mother's Day. Idinto nga siya nga ina. May saag nga ina nga ti mismo nga anak ko kat sa anak may nabigbigan nga ina na. Siguro kat dos-dosahin nak ti Diyos ko nak itinakim ko. Angin adan to nga tapagpatinggaan na ti panagibtor ko. Amangan no adan to panawen nga dumteng ti panawen nga jak tukayan ket maipudnog to ti amin kani manang. Baka jak tukayan nga makitkita laeng ti ladawan ti anak ko. Nga saan nga siya tibigbigen na nga inana. Angin papanunot ko baka nagulgulon to, baka maiskandalo kami. Baka saan to nga agsubli ti kinaragsak ni manang ko ita. Ti marikrik na nga ragsak ita ti sagsagrapen na nga ragsak. Nga addan anak da ni Manong Joshua. Dahil di lang unay ti problema kasi niyong jak amuno anya ti aramidek. Jak mo't mailiwliwag ti amin. Jak mo't malipatan ti anak ko. Imadayuak lang aruden. Agpaisong adak ti Hong Kong. Ngem tunggal kasaritak ni manang. Tunggal makitak iti social media ti anak ko. Kasla sa diwalat ti sugat ti puso. Ado ti gidi mangibaga nga agasawa ka nun tapno maadaanak ka numanin iti anak ni Gina nga best friend ko kunana makigayam ka no. Baka into no akano ada anak ko manin ket alalistok to malipatanen ti anak ko nga inampun daman ang Arlene. Angin amamet ti awmet pati dimte nga sa bali nga lalaki nga nakariknak iti ayat. Nimet pa ilaing Manong Joshua ti nakariknak iti ayat. Balakadan dakman kasin tulungan dakman iwanwan dakman. Wala may sakmat kadigiti narway nga agbibuya kada kayo ket naitored ko met ti nangiburay ti pakasaritaak ket sapay ko ma ta may liwliwag kun tumetlaeng dati nga problema. Agyaman ak met kadigiti narway of viewers tayo. Thank you kadigiti makaited ti balakad ken agyaman ak ken kakasin ti anos mo ken laing mo nga nangibasa nangin drama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag nga jak amuno adan to ti panakalipat ko wenno malipatak to. More power to your program and God bless everyone. To'y maburburiburan unay ti panunot Enric Nana Garrett iti Hong Kong.